Silvina, veo mucha gente, van a estar celebrando San Juan y San Pedro, pero contanos un poco de qué se trata y cómo también surgió todo esto. Bueno, esto es una fiesta que organizamos en el nivel inicial con el nivel primario del Colegio San José y es la fogata de San Juan, una fogata que tiene un sentido religioso porque en realidad Juan el Bautista fue el que hizo el camino anterior a Jesús y bueno, con ese sentido de seguirlo un poco a él y seguirlo a Jesús es que organizamos la fogata. Esta fogata tiene un doble sentido en el cual todos los chicos hicieron muñecos con sus familias de tela y escribieron todas las cosas que queremos dejar de lado. Esos muñecos, con todas estas cuestiones que queremos dejar de lado, no pelear, hacerle caso a mamá, tender la cama, juntar la mesa, los vamos a quemar para dejar que todas esas cosas queden en el fuego y renacer como personas nuevas con todas buenas intenciones. ¿Esto se viene haciendo año a año o es algo que surgió ahora? Porque yo recuerdo de chico por ahí hacer las fogatas, también aprovechando con los amigos. Es algo tradicional, en realidad en la iglesia, en el colegio es la segunda vez que lo hacemos, lo que pasa es que este año realmente hemos tenido muchísima convocatoria, es mucha la cantidad de gente que se unió, porque dimos mucha participación a las familias tenían que construir el muñeco que los nenes van a traer, entonces bueno, eso hizo que las familias se acercaran. Miren qué hermosas las caritas de cada uno de nosotros. Reflejamos la carita de Jesús. ¿Ustedes se fijaron que el sol está medio enfermo? Ya no tiene fuerza. Llegó a lo más lejos. Entonces ahora necesita que le demos calor. Y de hace miles y miles de años, cuando llega esta noche más larga, ¿qué hacemos? Prendemos fuego para darle, ¿qué cosa? Fuerza, energía. Entonces, la segunda idea del fuego es quemar todas nuestras travesuras, para grandes y chicos, todos. El hermano Edson también tiene muchas. Entonces, qué importante es que para todos ustedes, queridos padres, hoy pongan el fueguito aquello que ustedes quieren quemar. Y ustedes chicos también.